más gente estamos de vuelta en este canal. Aunque en esta ocasión vamos a grabar Mario. Vamos a iniciar. Vamos a estudiar porque el minijuego está bien difícil. Ahora sí, ya se puso de la editación. Ya sé eso sobre la editación. No sé si han visto en el anterior video. Que ya por fin ya... No. Tengo unos errores. Ahí está. Un amigo me enseñó que también es youtuber. Su canal lo dejaré en la descripción del video. O sea, no para qué. O sea, lo que me refiero es que no para qué. O sea, es que no sé cómo poner el link. Voy a poner el nombre. Pero como quiero voy a decir que es Raúl, sí, Raúl-Gamer54, 19, como que lo de Gamer54, tampoco eso. Vayan con él y suscríbanse y le digan que ya en la que yo te mandé tantitos ojos. Aunque no tengo ninguno. Bueno, creo que no tengo. Bueno, nada, les digo para que vayan. Denle like, comenten y suscríbanse a más videos así. Y ahora vamos aquí estaba viendo yo anime, a ver si se cae, sí se cae. Ay, fuego, le alcancé a agarrar. Me falta eso. No sé para qué lo quiero probar. Aquí en todos los saltos hay que estar alertas. ¿Por qué? Me habían dicho que este juego es troll. Lo quería subir porque he estado viendo unos videos de estos de Germán también. O sea, no para ver las trampas, ¿verdad? Solo que para ver qué subir. No me digan que es copyright porque todos pueden subir lo que quieran. Entonces, pues eso. Lo voy a subir tantito y no es copyright. Me está empezando a estar Y ahora, se me había olvidado esa cosa. Se me había olvidado. Ahora sí que está. Ajá, ahí estás. Manches, esto no se ve. Vamos. Vamos. Eso sí lo vi. Perdón por el 15%. Perdón, por favor. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué onda? ¿Sí? ¿Qué pasó? Ah.
No, no puede ser verdad. Si quieren jugarlo, se llama Cat Mario. Ah, no manches. Si quieren jugarlo, se llama Cat Mario. Les digo por si quieren jugar, ya que este juego está muy divertido y muy troll. What? No. O sea, ¿qué rayos hacer una nueva en una cueva? Qué raro. ¿Qué? ¡Ah! Esto me está empezando a hartar. Se los digo que esto ya me está empezando a hartar. ¡Me ha soltado! Ay, ¿por qué me caigo? O sea, esto ya me está empezando a hartar. ¡Ah! Muere gato troll. Ya decir que suscríbanse, dale like y comenten. O sea, esto ya no es gracioso. O sea, esto ya no es gracioso. Ya. ¿Por qué, Señor Jesús? Ah. Ajá. Por favor. Ah. Necesito ayuda, necesito mucha ayuda. Necesito ayuda. No le juego. What? ¿Cómo llegaste allá? Soy un gato. Se me había olvidado. Se me había olvidado. Ah. Ah. No sé por qué estoy jugando esto. LOL. LOL. Me he pegado con la tortuga. ¡Ah! Placa, placa. No, no, no. No. Me había olvidado. Ay, ¿por qué, Señor Jesús? No. Y no se va por el lado. Por fin.